Kev hlub sau tshav rog EP 2. Yav tag dhau los Nees Ej twb xab mam ua ib tug tub rog. Tus thawj tub rog uas qhia lawv kuj kom hle Nees Ej lub ntsej muag tab sis Nees Ej kuj tsis kam. Nyob rau lub sij hawm ntawd Phej los kuj tuaj ib yam nkaus li thiab. Tab sis nyob rau hnub no Phej ces txawm yog tus thawj tub rog uas qhia Nees Ej lawv ntag. Phej kuj sawv nyob rau pem hauv ntej thiab nyaum kawg nkaus li os. Ntawm no yog Phej ib tug phooj ywg thiab kuj yog Phej ib tug tub rog kuj los hais lus thab Phej thiaj li txib kom Phej tus tub rog ntawm no mus muab tus tub rog ntawd ntaus ib puas qws. Yog li ntawd tus tub rog no thiaj li tau thov txim Phej thiab nws hais tias nws tsuas yog lam thab Phej ua si xwb, kom thov Phej zam txim rau nws thiab. Hnub no Nees Ej kuj tuaj lawm tiag thiab tab tom yuav los sau npe ua ib tug tub rog rau ntawm Phej Ej lub yeej tub rog ntawm no ntag. Nees Ej tuaj nyob rau saum no Nees Ej tsis tau lub ntsej muag piv Nees Ej tus kheej ib yam yav tag dhau los lawm. Tus tub rog ntawm no kuj ua nws tus nees ntim rau qhov nws tus nees qus kawg nkaus li dhia rau ub rau no. Tsis muaj leej twg muaj peev xwm ntes tau tus nees, yog li ntawd Nees Ej thiaj yog tus uas mus ntes tus nees ntawm no ntag. Thaum Nees Ej mus rub tus nees no nws kuj dhia rau ub rau no. Phej thiab Phej tus tub rog kuj sawv twj ywm ntsia Nees Ej seb Nees Ej ho yuav ua li cas. Phej lawv kuj tsis mus pab Nees Ej li, tsuas yog sawv rau ib sab ntsia xwb. Nees Ej kuj nce kiag mus rau saum tus nees thiab caij tus nees, maj mam tswj tus nees yam uas ceev kawg nkaus li. Ua rau Phej xav txog thaum uas Nees Ej tseem looj lub ntsej muag na es cov txuj ci caij nees no yog tam sim no uas Nees Ej tab tom siv no ntag. Phej thiab tus tub rog no kuj tham hais tias nws zoo ib yam li yog Nees Ej tus nus na. Kuv tseem ua rau nws xoom xais kuv lawm thiab. Nees Ej saib Phej lub qhov muag ntsia ntsoov Nees Ej. Phej kuj hais rau tus tub rog no kom mus soj ntsuam Nees Ej li pab vas, seb puas yog Nees Ej tus nus cov neeg uas tso tuaj xwb Phej xwb. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no kuj yog tub huab tais ib tug hluas nkauj na. Tub huab tais kuj tuaj ntxib nws thiab kuj ua txuj hlub nws kawg nkaus. Tub huab tais kuj ua txuj kub tub huab tais sab tes, nws kuj tsawv nkaus thiab tshuab thiab nug hais tias puas mob. Txhua yam no yog txoj kev hlub ua dag xwb. Tus tub huab tais ntawm no nws muaj ib lub hom phiaj tseg lawm, nws tsuas yog ua txuj ua li ntawd kom tus ntxhais hluas nkauj no nyiam nws xwb. Nws kuj hais rau nws tus ntxhais txib hais tias nws yuav tsum ua li ntawd kom tus ntxhais hluas nkauj thiaj li tuag siab nthi rau nws. No kuj yog nyob rau hauv Phej lawv lub yeej tub rog na. Tus ntawm no ces kuj yog ib tug uas tuaj xab mam ua ib tug tub rog ib yam nkaus li Nees Ej thiab. Hnub no kuj txog hnub uas lawv mus fwm tub rog lawm. Phej kuj yuam kom lawv cov tub rog txhua leej txhua tus yuav tsum nqa tej khoom uas hnyav kawg nkaus thiab tej ntoo uas loj kawg nkaus no. Yog li ntawd Nees Ej tus kheej nws yog ib tug poj niam xwb, nws lub zog kuj tsis npaum li cov txiv neej, yog li ntawd thiaj li hnyav kawg nkaus uas nws kwv tsis tau kiag li. Tab txawm li ntawd los Nees Ej kuj phab yaj yam tuaj mus kawm dhau tau los ua ib tug tub rog. Cov tub rog kuj kawm tes taw thiab kawm sib ntaus, kawm txoj hauj lwm ua hauj lwm hnyav. Txog Nees Ej zeeg uas los xyaum tua ntaj lawm, Nees Ej kuj tsawv nkaus rab ntaj thiab los tua ntaj. Phej lub qhov muag kuj ntsia ntsoov Nees Ej thiab xav hais tias ua cas Nees Ej yuav keej ua luaj li. Thaum tua ntaj tas ces Nees Ej kuj los zaum kiag tib tug sab sab xwb. Kuj txog caij uas lawv los sib xeem tua hneev lawm thiab, Nees Ej kuj los tuav kiag rab hneev. Tab sis Nees Ej kuj ua txuj hais tias Nees Ej tsis txawj tua, Nees Ej kuj mus kiag lawm. Tom qab no ces lawv kuj los sib tw kawm txuj ua ke. Phej lub qhov muag kuj ntsia ntsoov txhua tus tub rog thiab tus tshwj xeeb ces yog Nees Ej ntag. Pom tau hais tias Nees Ej tsis muaj zog kiag li. Tus tub txib kuj los qhia rau Phej hais tias Nees Ej li keeb kwm yeej tsis muaj dab tsi kiag li. Phej kuj ua npau suav txog thaum uas Phej txiv tau tuag lawm es Phej niam tau dai caj dab tuag ntawd. Lub sij hawm Phej niam twb tuag kiag lawm Phej mam li los pom ua rau Phej ntshai kawg nkaus. Phej kuj tsim dheev los yog Phej ua npau suav txog yav tag los xwb. Hmo no cov tub rog kuj ua qaj nrov heev thiab ua rau Nees Ej tsis tsaug zog. Nees Ej thiaj li tawm los rau sab nraum no thiab npaj yuav mus da dej. Nees Ej kuj xav txog thaum Nees Ej tus nus hais tias Nees Ej yog niam yau yug xwb, thiaj ua rau Nees Ej chim kawg nkaus li. Lub sij hawm no Nees Ej kuj nqis mus rau hauv lub pas dej thiab tab tom da dej nyob rau hauv lub pas dej, thiab xav hais tias yuav paub kom tau kev ntsis xiab xwb. Lub sij hawm ntawd ces Phej txawm siv nqis tuaj rau hauv lub pas dej lawm thiab. Nees Ej ntshai heev thiaj li mus nkaum rau hauv qab thu dej. EP no xaus li no, peb mam saib seb Phej puas yuav pom Nees Ej na.